بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يسر ولا تعسر، منك العون يا معين. Вай дӀайолайна урок Аль-Лафифуль Макърун яр-кх. ТӀаккха Аль-Лафифуль Макърун дуьйцуш, хӀокху тӀе кхаьчна дара вай. Тахана йийца езарг قلب الواو ياء, вов ениг хийцар дуьйцур ду вай. Вов ениг маца хуьйцу, лафиф макърун хилча. تقلب الواو ياء, вов ениг хуьйцур ду, لاجتماع الواو والياء في كلمة واحدة. Вов, я шиъ цхьана дешехь гулделча. Шиъ цхьана дешехь вов, я цхьаьна кхетчи, أو فيما هو كالكلمة الواحدة. Я цхьана дешех тера долчунгахь и гулделча. Цхьа дош дац, но цхьана дешех тера дош ду иза. Я цуьнгахь хуьйцур ду. ولا فرق بين أن تسبق الواو أو الياء. Цхьа а бахкашло яц шуна, хьалхадаьлларг вов далахь, ле я далахь. ХӀинца вай вов ениг хуьйцур ду боху, вов хьалха хилчий, ле я хьалха хилчий бахкашло яц. Цхьа а фаркъ яц оцу юкъахь. بشرط, шартций, шарт хӀун ду? ХӀинца вов ениг хийцар шарт хӀун ду? ألا يفصل بينهما فاصل. Цара шинний юкъеана фасил ца хилар. Фасил бохург хӀун ду? Цара шинний юкъадеана кхин элп ца хилар. وأن يكون السابق منهما بسكون أصلي. Цара шиннех дуьххьарлерниг хилар ду асли сукун йолуш. Оцу шинний юкъеана хӀума ца хилар ду, фасил ца хилар ду, тӀаккха асли сукун ца хилар, то есть оцу шиннех дуьххьарлерчун тӀехь ерг асли сукун хилар ду. ولا مبدلا من غيره, кхечуьнгара хийцина а йоцуш. И сукун кхечунах хийцина хилла а йоцуш хила езаш ю иза. Асли хила езаш ю и сукун. Дуьххьарлерчуьнгахь хила езаш ю, юха и сукун асли хила езаш ю. Асли бохург хӀун ду? Кхечунах хийцина хила йиш яц иза. في ثلاثة مواضع, кхаа меттехь. Кхо меттиг ю-кх вов ениг хуьйцуш. Хьалхара меттиг. المصدر والاسم. Масдар, исмангахь хуьйцу вов ениг. مثل طوي, طي. ХӀинца вай хьаьвсинчу хенахь طوي аьлчи цхьа дош ду хӀара. Цхьана дешехь вов, я шиъ цхьаьна кхетта. ТӀаккха оцу шиннех, оцу шинний юкъахь еана фасил яц, и вов, я дӀасакъастош деана цхьа элп дац, муьлхха цхьа кхин элп. И бохург хӀун ду? И вов, я ул-улехь хила деза. Кхин элп юкъадеана хила ца деза боху маьӀна ду иза. Дуьххьарлерчуьнгахь сукун ду, асли. ТӀаккха вай хӀун дийр ду? И долуш долу вов ениг хуьйцу. Ениг хийчи, طي хуьлу. ТӀаккха вай Ӏамийна яр-кх, цхьатера ши элп хилча, дуьххьарлерчун сукун ялахь, шолгӀачун хьаракат ялахь, идгӀам дар ваджиб ду аьлла. Ӏамийна дара-кх вай? Дуьххьарлерчу жайнай тӀехь. ТӀаккха вай хӀун до? طي олий идгӀам до. لوي، لي، لي. КхидӀа масалш: كوي، كي، كي. ХӀинца цо дуьйцуш ду ша лелийна йолуш йолу правил, юха вайна юьйцуш ю цо. قلبت الواو ياء, вов ениг хийцина, لاجتماع الواو والياء في كلمة واحدة. Вов, я цхьана дешехь цхьаьна кхеттела, цхьана дешехь ул-улехь нисделла дела, вов ениг хийцина. وسكون الواو, вован сукун хиларций. وأدغمتا, цул тӀаьхьа цара шиннина идгӀам дина. ХӀинца хӀара вов ениг, хӀокху долуш долу вов хӀо ениг хийцчи, цул тӀаьхьа хӀун дина? Цара шинна идгӀам дина, идгӀам дичи, كي хилла. Цхьа меттиг и ю шуна. Вай цунах тера масал вукхунгахь дийцира вай. ШолгӀа меттиг хӀун ю? اسم المفعول, исам мафӀулехь хуьйцу. Вов ениг хуьйцу исам мафӀул. Мислу маквуюн. Маквуюн аьлча исам мафӀул ю. ТӀаккха хӀара вов, я цхьана дешах гулделла. Юкъахь фасил яц. Дуьххьалерчуьнгахь сукун асли ю. ТӀаккха вай хӀун до? И вов ениг хуьйцу. Маквуюн. Цул тӀаьхьа маквуюн долчохь идгӀам дар ваджиб ду олий, маквуюн идгӀам до. Юха яна хьалха домма еза ю олий, касриг хуьйцу, касриг хийчи маквуюн ю. Кава бохучуьнан исам мафӀул маквуюн хуьлу. ХӀинца цо дуьйцуш ду. ХӀо шина къовлар юкъахь дерг дуй, оцо дуьйцуш ду цунах лаьцна, цуьнан правил юха юьйцуш ю цо. اجتمعت الواو والياء في كلمة واحدة. Вов, я цхьана дешехь цхьаьна кхетта, гулделла, ул-уллехь хилла, والواو بسكون, вов сукун дина ду, وقلبت ياء, и вов ениг хийцина. وأدغمتا, цара шиннина идгӀам дина, وكسر ما قبلها, цунна хьалхарчун касар дина боху, لتصح الياء, я магорхьама. ХӀинца хӀара меттиг ю-кх и, оцу яна хьалхарчун касар дина и я магорхьама. ХӀунда магорхьама? Яна хьалхарчун домма хилча еза ю иза. И еза йолу дела и магош цунна хьалхарчун касар йина, تخفيفا. وإعلاله بالقلب, цуьнан хилла долуш долу Ӏилла хийцарца и ду. Иза шолгӀа меттиг яра шуна. А? Вов дац, ну ша вов-м шен вазангахь ду цуьнан сукун асли хилар. Цуьнан сукун шен вазангахь йолу сукун ма яй. Масала, маквуюн аьллачу хенахь, мафӀулун аьлча, шен вазангахь асли сукун ма ю иза. Кхечунах хийцинчу хилла яц иза. КхоалгӀа меттиг хӀун ю? Ал-васф, васфангахь ю шуна. Васф прилагательный хилар-кх вай. Оцу васфан юкъа хӀун ю? أي في اسم التفضيل, исам тафдил ю шуна, المؤنث йолуш йолу. على وزن فعلى бохуш йолу вазангахь. ХӀинца и васф исму тафдили муаннас вазан ю иза фуӀла бохуш. ХӀо фуӀла бохуш йолу вазангахь ю-кх кхоалгӀа и хуьйцуш йолу меттиг. КхоалгӀа меттиг. Мислу къувъя, акъва бохучуьнан исму тафдили оцу женский род къувъя ю. Къувъя хилчи, вов, я цхьаьна кхетта. ТӀаккха вай хӀун до? Оцу юкъахь фасил яц, дуьххьалерчуьнгахь сукун асли ю, тӀаккха вай и вов ениг хуьйцу. Хийчи къуйя хили. Къуйя. Цул тӀаьхьа идгӀам дар ваджиб ду олий, къуйя олу вай. Цул тӀаьхьа вай хӀун до? Оцу яна хьалха домма деза ду олий, и я магош касар до. Касар дичи къийя ду. Къийя. Акъва долчуьнан исму тафдили женский род къийя ду. ТӀа хӀинца хьовсал хӀокху къийя, къийявани аьлла цунах тасният хьадаьккхина-кх. ХӀокхунна хӀара алиф къоима диллина-кх вай хӀокху меттехь къийя. А хила дезаш дерг хӀун дара вай? Хьовсал, хӀокху меттехь фуӀла вазангахь иштта хила дезаш дара дарий вай? Ахь хӀара хӀун бахьана долуш диллина вай алиф? Шиъ я дуй, ши я цхьаьна кхетар бахьана долуш диллина ду шуна. Ши я бохург хӀун ду? ХӀара я ду, оцу яна тӀаьхьа янах тера долуш долу алиф ду, цуьнан санна форма йолуш. ТӀаккха и шиъ яна форма хилча алиф къоима дуьллу. А алиф къоима дилличи, и юха хуьйцучу хенахь на вов бен ца хуьйцу шуна. Вай обычно и алиф четвёртый деанчу хенахь я санна алиф дуьллуш дара-кх вай. ТӀаккха на я хийцара вай. ХӀокху меттехь и я санна алиф хила дезаш дара, ну и шиъ яна форма йолу дела алиф къоима диллина, и алиф къоима дилличи, хӀинца на вов бен хуьйцуш дац. Къийя, къийявани, къийяватун. Иштта. اجتمعت الواو والياء في كلمة واحدة. Вов, я гулделла цхьана дешехь. والواو بسكون, вов сукунца ду, шен сукун дина ду. وقلبت, и вов хийцина ياء яниг. وأدغمتا, цара шиннина идгӀам дина. Цара шиннина. وكسر الفاء, фан касар дина, وكسر الفاء. وكسر الفاء, фан касар дина, لتصح الياء, я магорхьама. Къаьсташ дуй шу? وكسر الفاء хила деза шуна оцу меттехь. Фан касар дина. ХӀунда аьлча фиълан тӀехьа хӀара ца хууш кхетта ю шуна отпечатки. وكسر الفاء, фан касар дина, لتصح الياء, я магорхьама. إعلاله, цунна дина долуш долу Ӏилла, بالقلب, хийцарца ду боху цо. Цул тӀаьхьа, وتكتب الألف المقصورة, макъсур долуш долу алиф язйийр ю, قائمة, хьалхьаькхна, нисса дӀахӀоьттина. لوقوعها, и доьжна дели, بعد الياء, ян тӀехь. Алиф макъсура къоима язйийр ю, янал тӀехь доьжна дели. وتقلب الألف القائمة, тӀаккха и дӀахӀоьттина долуш долу алиф, нисса хьалхьаькхна долуш долу алиф, иза яздийр ду, и хуьйцур ду ваван вовега. في المثنى, мусаннагахь, والجمع, жамӀангахь, لكتابتها قائمة, и дӀахӀоьттина яздар бахьана долуш. И дӀахӀоьттина яздар бахьана долуш, في المفرد, муфрадехь. И дӀахӀоьттина яздар бахьана долуш, тӀаккха иза вовега хуьйцур ду боху. Вай хӀинца йийцина правила ю-кх иза, къийя аьлчи, оцу меттехь и алиф къоима яздинехь, и хуьйцуш делахь вовега а бен ца хуьйцу иза. Кхийтина шу? Всё, цунах чекхделира. Вов янига хуьйцуш йолу кхо меттиг и яра-кх. Исмангахь хийцара иза, цул тӀаьхьа хуьйцуш йолу меттиг. Исм мафӀул яра кхин, васф, исму тафдили муаннас яра кхин, ярий цуьнгахь. Хьажа хӀинца цуьнан шолгӀа правил хӀун ю? И ибдали шолгӀа правил. إبدال الياء همزة. Я хӀамзега хийцар ду. Я хӀамзега хийцар. تبدل الياء همزة, я хӀамзега хуьйцур ду, لوقوعها بعد ألف زائدة, совдаьккхина алифал тӀаьхьа и доьжна дела. Цул тӀаьхьа и дузуш долу дела. في الاسم, исмангахь, والمصدر, масдаргахь хуьйцур ду. مثل رواي. رواي аьллачу хенахь цо хӀун боху? ХӀара долуш долу я хӀамзега хуьйцур ду. ХӀунда? Совдаьккхина долуш долу алиф гой шуна, шен ослангахь доцуш совдаьккхина ду иза. ТӀаккха оцу меттехь и совдаьккхина алифал тӀаьхьа и я доьжчи хӀамзега хуьйцуш ду. رواء. Вай дийцина дара-кх, سماء, بناء бохуш йийцина яра-кх, ярий? Накъисехь. Цунах тера ю хӀара. Масала, إرواي. إرواي аьлча масдар ду-кх хӀара. أروى бохучун. Во оцу меттехь и я хӀамзега хуьйцу إرواء, إرواءان. Таснийат. إرواءة. Иштта. اكتواي, اكتواء. ХӀинца цунах лаьцна цо правил юьйцуш ю. Цунах лаьцна дуьйцу цо. أبدلت الياء همزة, я хӀамзега хийцина, لوقوعها بعد ألف زائدة, и совдаьккхина алифал тӀаьхьа дузуш дела. Цунна тӀаьхьа доьжна дела иза.